Sama lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua kuis Nenala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Berita lemai tu dipunka enggau berita ari Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak ke 19. Tu berita keterubah. Perintah Sarawak ngelanggur belanja 12.363 bilion ringgit ba Bajet Sarawak 2024 alai 4.563 bilion ringgit diungkup ngagai belanja operasyen lalu 7.8 bilion ringgit diungkup ngagai akaun raban wang pemansang dikena ngatur macham program enggau projek pemansang. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Bajet 2024 berambai ke jaku Development for All, Together Building a Prosperous, Sustainable and United Sarawak nya nyadi pemadu mayuh ba sejarah bajet nengeri lalu disadang mulai ke lebih 386 juta ringgit. I am pleased to inform this August House that with the projected revenue of 12,749 million or 12.749 billion ringgit and total ordinary expenditure of 12,363 million ringgit or 12.363 billion ringgit, the 2024 state budget is expected to generate a surplus of 386 million ringgit. This is the largest ever budget unveiled by the Sarawak government in history. Iya madah ke pekara nya maya bejurai ke Bajet Sarawak 2024 ba Aum Dun Sarawak ke-19 hari Satu. Nambah ke jaku iya, Premier Sarawak madah ke Bajet Sarawak 2024 deka bekering ke 12 batang pekara. In a nutshell, the 2024 budget is framed across 12 strategic thrusts as follows. First, accelerating economic growth. Second, stimulating regional and rural development. Third, promoting investment, entrepreneurship and SMEs. Fourth, transforming Sarawak into a competitive and resilient economy. Fifth, strengthening human capital and talent development. Sixth, intensifying digital transformation. Seven, promoting environmental sustainability. Ku iya, batang pekara ke bukai nyengkaum negap pengintu pengelantang mensia mayuh enggau pengelikun, ngelaku lumba enggau nyungkak nembiak, numbuh ekonomi bepelasar inovasyen enggau bekering ke penemu, nyeliah penyeranta enggau nyungkak pengelantang rakyat sereta nambah kapasiti perintah enggau servis. Ba pekara bukai, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke Sarawak disadang deka ngasai ke penumbuh ekonomi urung 5 ngagai 6% taun siti agi. Ku iya dikena ngerumban penumbuh ekonomi ti inklusif sepenyampau 9.038 bilion ringgit diungkup ke ngagai program pemansang ba taun 2024. This represents 66% of the total proposed expenditure for 2024. These projects are expected to generate significant economic multipliers for the state, create additional employment prospects for the local people, and revitalize the construction and service sectors. With bigger allocation from the annual budget and other sources of funding, coupled with the continuous efforts of the government to ensure project completion and delivery, the state is expected to achieve an economic growth of between 5% and 6% next year. Maya mega Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke hasil penatai Sarawak manggai 11.63 bilion ringgit direkod kena ke Oktober 2023 ngelui ari pelabak 11.035 bilion ringgit seberau tu. Ku iya perintah Sarawak endang melabak ke hasilnya dekat nambah manah lagi ari tahun 2022. Based on our revenue performance thus far, our revenue collection for this year is projected. to be 12,718 million or 12.718 billion, an increase by 808 million ringgit or 7% as compared to 2022 revenue collection of 11,910 million. This will be Sarawak's record-breaking and highest ever revenue collection in its history. Nambah ke jaku iya, Premier Sarawak madah penyampau ke bendar 11.63 bilion ringgit nya datai ari batang penatai nengeri. One sales tax, SST, of 4,231 million comprises SST from A. Petroleum products of 3,424 million, B. Crude palm oil and palm kernel oil of 630 million, aluminium of 103 million, lottery of 62 million, timber products of 8 million and coal of 4 million. Ba pekara bukai, Premier Sarawak madahka nembiak institusyen pelajar tinggi IPT perintah enggau peribit Sarawak deka nerima dua batang inisiatif ba Bajet Sarawak 2024. Ku iya, perintah nengeri ransing deka nyaup ngurangka tating belanja ruang bilik bepenatai pemisi mit enggau jelan pemesai lebih agi bekaul enggau pekara belanja sekula. First, book voucher of 500 ringgit per person for IPTA and IPTS Sarawak student for household with per capita income of 1,500 ringgit per month and below. This book voucher assistance is expected to benefit 35,000 university and college students. A sum of 17.5 million ringgit will be allocated for this purpose next year, which will be managed by Yayasan Sarawak. Kelimpah ari nya, Premier Sarawak madahka nembiak ke mujur nampung pelajar ngagai IPT mega deka diberi laptop. Free laptop to be given to Sarawakian students who have successfully enrolled into IPTA and IPTS for household with per capita income of 1,500 per month and below. This assistance is expected to benefit 5,000 students with an allocation of 15 million ringgit in this budget. This initiative promises to empower our students with the essential technology that they need to excel in their academic pursuit. Berita bukai nangkan nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madahka Perintah Sarawak deka majak meri geran pengawa mansik nengah Kaunsil Pemansik enggau Pemansang Sarawak SRDC dikena meransang ekosistem pemansik enggau pemansang R&D sereta inovasyen ba nengeri tu. Enggau nya ku iya, 15.4 juta ringgit geran diungkupka ngagai pengawa mansik ba taun 2024 ti deka ngemujurka pengawa nya bepelasarka sains enggau teknologi ke bela dipeda bisi pengulih digaga ke dagang. This grant target four research areas: bioindustry and biomedical research, health sciences, biodiversity and environment, food and agriculture, and engineering science and technology. Bekaul enggau program R&D nengah penumbuh Palan Penyakit Berampit Sarawak SIDC, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah 10.7 juta ringgit diungkup dikena ngaga enggau ngatur operasyen ba taun 2024 ti ngembuan tuju bejalaika pengawa mansik penyakit berampit. Iya madah SIDC merambu deka ngaga program matau penyakit ti begunaka kerejasama nyengkaum renggat global baka Institut Alergi enggau Penyakit Berampit Amerika Syarikat. The program's objective include the establishment of the Disease Surveillance Consortium, DISC, the development of a disease surveillance framework, the implementation of mobile laboratory setups, and surveillance of a range of diseases such as simian malaria, rabies, tuberculosis, and others. Agi berita bajet 2024 alai 48 juta ringgit deka diungkup ke ngagai projek kampung baka program mulai pemanah landscape kampung FLR. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah program FLR megai tanggung pengawak ke besai nentu pengelikun rampak menua Sarawak. Ku ia tu deka dikena mulai ke pemanah integriti ekologi ngau nyungkak produktiviti serta tikas ekonomi landscape kampung nengah program baka nanam baru pun kayu. A total of 39 projects in the forestry sector have been identified under PCDS 2030. Of these, 21 projects have been approved under the 12 Malaysia Plan with a total ceiling of approximately 130 million ringgit. Dulu orangnya ba Dun Sarawak Serak tu, Iskandar Turki kemenang ba pengawak pilih mit PRK Dun Jepak kena ke-4 November tu tadi angkat sumpah nyadi kaban Kunsil Negeri Adun Jepak. Yang angkat sumpah bermuas Speaker Dun Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasar. Pengawaknya belak di kemata Raban Kabinet engau Adun Bukai, Adun sorry, Adun Sarawak tu. Pengawaknya belak di kemata Raban Kabinet engau Adun Sarawak ke Bukai. Nangkannya ia nyayin surat mangkuk pengawak tek megak nganti penduduk niang ex Adun Cepak Datuk Talib Supilit kuda midang bulan September tu tadi. Bak PRK Empai Lama Iskandar ngari ke gabungan Parti Sarawak GPS menang enggau majoriti 8,784 undi. Nakak tu dulu berita ukas Iban lemai tu mulai ngaku Nanala berita ke silagi tu dipedak ngah semua laman media ukas yang kau berputar ukas.sarawak.gov.my ngau ukas channel di YouTube. Bak penghujung berita lemai tu kita mendak visi Premier Sarawak Eco-Friendly Transport. Ukas #SaluranInformasiRayat selamat lemai. Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan Bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019, manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier Sarawak Maju 2030.